Bang, ini ada apa lo masuk di kampung orang? Kalau mau datang jangan begitu dong caranya, Bang. Bang, burung dare di atas papan, anaknya nyemplung di dalam kolam. Cakep. Siapa ya saudara di depan? Datang kemari, tolong ucapin salam. Awas. Jadi begitu, Bang. Nah, jelas. Bang, maafin saya, Bang, kalau kedatangan saya sama juragan muda kagak ngenakin di hati abang. Iya. Saudara-saudari ingkang tinyak babe semuanya. Awalan kata saya ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, gitu dong, Bang. Itu tandanya kita orang Islam, orang beragama. Bang, kapal belayar ke negeri Cina, kena ombak goyang kapalnya. Ini rombongan dari mana mau ke mana, datang ke sini apa maksud dan tujuannya? Nih, gila deh. Mati mulu. Jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya juragan muda datang kemari. Nah, jelas begitu. Bang, jaro besi tiangnya kawat, taruh kuda kita ikat biar aman. Maksud lu? Permisi, saya numpang lewat buat ngantar si Raja Muda duduk di taman. Gitu, Bang. Belum di kebun mau lu? Hah? Belum di kebun. Enak aja lu di kebun. Kan udah ada pelampang yang di sana, Bang. Bagaimana, Bang? Mau enak aja main duduk-duduk aja. Lantas mau bagaimana? Eh, kemarin tujuannya mau ngapain? Emang Nganterin aku nggak siapa? tahu. Nganterin siapa? Nganterin siapa yang nganterin? Bang siapa, Bang? Hah? Bang Apas, Bang Apas tenang aja, Bang Apas kan nikah, soalnya ini ya. Bang, kalau kata Bang Apas bilang begini, Bang, ada siang, ada malam, Iya. ada bulan udah pasti tentunya ada matahari. Maksud? Kalau bukan lantaran Neng Tati yang cakep di dalam, nggak bakalan nih Bang Apas udah kemari. Gitu, Bang. Siapa lu bilang? Lantaran Neng Tati tuh yang cakep tuh di sampingnya Oh, Neng tuh. Tati. Iya begitu, Gue Bang. bilangin sama Tuan Raja Muda lu ya. Apaan lagi? Bang, kuda putih dari Belanda lari cepet susah ditangkap. Eh, perempuan kan di mana-mana ada. Lu datang kemari emang di kampung lu gak ada yang cakep? Emang ada sih, abang ada yang cakep, Bang? Hah? Bang, kalau kata Bang Abbas bilang begini, Bang, burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Iya. Di kampung ada Bang Abbas bukan ada yang ada yang cakep, tapi lantaran yang tadi udah nyangkut di hati. Bagaimana, Bang, kalau soal perempuan gak bakal mau mundur ya, Bang Abbas? Jadi begitu. Neng Tati udah nyangkut di hati. Emang juragan abang yang mana sih? Ini juragan saya yang gitu. Oh, gua kira yang baju putih, Bang, tuh. Yang mana? Eh, yang mana? Bukan, Bang. Bang, yang baju kuda lumping. Bukan. Ya, Jadi ini nih Tuan Raja Abang. Tuan Raja yang muda, Tuan Raja muda saya om nih, Bang, orangnya. Kalau ngeliat Tuan Raja Muda Abang jadi kayak mantun. Ah, sih, Bang, kenapaan, Bang? Paling enak makan sekuteng. Belinya di pasar Kramat. Cakep. Ini calon pengantin emang orangnya gagah mau ganteng. Keren, Bang, kayak Raffi Ahmad. Raffi Ahmad. Aduh, bagaimana, Bang? Gimana? Raffi Ahmad yang mana? Raffi Ahmad yang main sinetron. Oh, main sinetron. Iya. Oh, jadi begitu, Bang. Jadi bagaimana nih, Bang? Biar Raja Muda sama Tuan Ratunya pengen duduk di pelaminan. Ntar dulu, Bang, kalau mau dimasuk mah masalah gampang, Bang. Cuman lu perlu tahu, Bang. Apaan lagi? Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Hah? Gua punya palang pintu kagak ngizin lu masuk kecuali lu penuhin dulu persyaratannya. Wah, Bang Abbas katanya kalau pengen dapetin Neng Tati, udah ada syaratnya. Bang, Metro Mini keneknya Ustin, panas-panas kudu dijalanin. Kayak apa? Abang minta apa tolong sebutin, minta Monas bakal Bang Abbas bawain. Abbas buat gotong ya, buat Bawain. Pas badannya. Juragan gua mah nggak gila harta, Bang. Bener. Yang dia minta cuma satu. Apaan? Nonton lenong di sumur batu. Bener. Main nih, Bang, di hari Sabtu. Hah? Kalau emang tuh pengantin mau dianggap mantu, lo bongkar gua punya. punya palang pintu. Wah. Jadi kudu bisa main pukul, Bang, katanya, Bang, kalau dapetin Neng Tati kudu bisa silat biar bisa jaga bini, biar nggak digoda sama buaya darat. Jadi begitu, Bang. Buayanya kan dulu. Ya, gua bukan buaya. Eh, asal Abang tahu. Apa? Buaya binatang paling setia ya. Dia seumur hidup kawin cuma sekali. Bukan begitu, Bang Abbas? Iya. Kalau gambar gue pelan-pelan ya. Emang tadi kayak bagaimana? Kalau palang pintu mainnya bohongan. Eh, Aduh. Main palang pintu bohongan. Iya. Nih hari lo main palang pintu dibayar pakai beneran apa bohongan? Duit beneran. Ya gambarnya beneran. Lo mau? Eh, main palang pintu bohong-bohongan. Dibayar pakai duit bohong-bohongan. Makan pakai nasi-nasian. Pala lu Mau? pitak. Pala gua pitak. Pala dia yang pitak. Pala dia yang pitak. Main palang pintu buat ngelestarin kebudayaan Betawi, benar. Mainnya bohong-bohongan. Mainnya bohong-bohongan. Contoh belum marah sama temen gua. Coba kayak bagaimana? Contoh. Tuh. Tangan doang yang bunyi, tangan doang yang bunyi. Iya. Emang tadi kayak bagaimana? Nah, lu bener. Nggak boleh begitu, Bang. Bagaimana, Bang? Jangan kata bongkar palang pintu, palang kereta biar saya yang gigitin. Iya. Kalau emang Abang pengennya begitu, sampai mana bakal Bang Hapas jabanin? Ayo. Eh, Gondes, gondrong desa kasih tahu yang namanya PA. Mana gua pengen tahu. Lu mau nggak tahu gue siapa? Gondes-gondes aja lu. Eh, tanya orang sini kenal saya kamu. Siapa? Eh, gua artis geges. Gua lah ganteng-ganteng serigala. Bukan. Ganteng-ganteng setan udah tahu nanya lagi. Lu mau ondel-ondel aja gantengan ondel-ondel. PA. Oh, ini yang iklan sampo anjing. Eh, ji, rambut ji. Eh, lu pengen tahu namanya bongkar palang pintu? Lu pengen tahu namanya palang pintu? Bang, lu dengerin gua. Bang, kecil lengkap kuda gesawi nangkep pedang sepikulan. Nggak lengkap anak Betawi kalau nggak bisa main pukulan. Coba gua pengen tahu. Cuman gua dari tadi pengen nanya sama lu, emang lu nih siapanya lu? Siapanya lu? Emang lu belum tahu nih siapa? Siapa dia? Eh, kalau lu nggak tahu lu nggak bakal nyampe sini, PA. Ya, Bang apa ya? Benar. Eh, Eh, gondrong. musik. Wah, musik katanya. Bantu lah. Ini dari mana? Dari mana? Eh, eh, ini semua milik Allah. Aja nggak ngambil. Gua yang jalanin. Yang biru ntar ada yang merah yang lemparin. Masuk. Maaf juragan, lama mau sedikit, bayarannya sama. Cuman begitu doang, Bang. Begitu doang. Lu bisa? Eh, lurus bukan sembarang lurus. Eh, banyak lurus main di Gunung Batu. Eh, ini jurus bukan sembarang jurus. Ini jurus buat ngebongkar lu punya palang pintu. Ayo. Lihat gimana. Main tempe. Ayo. Emang paling enak makan kue putu. Cakep. Habis makan nyangkut di leher. Kalau lu mau tahu yang namanya palang pintu nih, yang ganteng kayak Aldi Taher. Apa lu? Putaran amat lu. Eh, kalau main ketemu jurusnya, Mana? palang pintu gentar. Promo mulu lu. Lu minta-minta manajer kayak di amat. Gimana, Bang? Bagaimana? Minggir lu dari gua kata. Pegangan. Pegangin. Oh, betul. Hei, nyari gimana? Makan jadi, ngaji juga jadi, berantem juga jadi. Gua minta lu balik ke rumah lu. Kagak mau balik. Siapa yang nyuruh lu datang kemari? Ini manajer gue dia. Dia yang nyuruh datang gue kemari. Eh, lu mendingan berbaris sini gua bacok-bacokin. Gua bacok-bacokin. Sok galak, kelek. Galak kok. Lu kalau mentang-mentang tukang daging jangan begitu. Jangan semua orang lu anggap daging. Lu nggak usah dibilang-bilang kemari. Bukan masalah dibilang-bilang kemari. Lo mau yang gocapan? Mau yang merah? Lu minta sama juragan dulu. Kantong, nyawer, nyawer. Bahannya gatel. Bang, Gimana? udah ngapain, Bang? Jatuhin. Ya badannya kecil. Balik. Gimana? Gua kagak mau balik. Lo jadi nantangin gua. Gua nantangin lo. Belum tahu siapa gua. Emang siapa lo? Gua kenalin nih hari sama lo. Ih, muka lu jelek banget. Jelek banget seperti itu muka lu. Jelek banget mukanya. Gua belum tidur lu gambarnya beneran. Apaan? Gua belum tidur, PA. Bukan masalah belum tidur ya, jangan sok galak. Balik ya gua boncengin lu. Kepala gua penengan mir. Tenang-tenang. Baik, bagaimana jadi lu? Ayo. Lo kenalin nih. Nama gue Rio bin Ali Topan. Weh. Galak. Semua orang tahu di sini gua yang paling tampan. Asik. Bu, tampan emang Bu dia, Bu. Oh, pantun tuh tukang Pantun gua. suka lu bagaimana? Ngomong di depan gua, kudu yang sopan. Jangan sampai lo semua gua bungkus sama kain kapas. Tar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Maksud lo? Jauh gua tembak, deket gua potong. Ini hari bangke lu geletak. Noh, rebung hari Bang Apas yang paling gotong. Oh, Gua jadi bagaimana lu lu? mau nantangin gua lo? Gua mau nantangin lo. Bang, kalau kata Niki Astria bilang, dunia ini panggung sandiwara. Weh. Ada cerita pasti ada peranan. Jangan bergerak, jangan banyak bicara. Gue banting, gue bebesin lo dalam comberan. Weh. Tenang, gua aja mau nyawer, gua aja mau nyawer. Bukan emang orang tua dia. Tuh. Biar kasih sedikit. 2000, 1000. PA, gua mau berantem. Kenapa lu nyopet tuh cepean? Iya, urusan lu mah macam-macamnya urusan dia mah urusan gua. Gak apa-apa, biar begini rezeki. Alhamdulillah, wa syukurillah. Mudah-mudahan bertambahlah. Nambah. Gue minta juragan lo, Tenang aja lagi dipikirin Bang Apas. pikirin mau ngasih saweran. Oh iya tenang aja. Balik. Bener Bang Apas yang kita jatuhin ya. Ya. Balik tanggung jawab amplopnya tambahin. Gue bagi ya. Ya bagi-bagi apaan lo? Ayo lu nyengir. Hei, rumahnya Jawara galak-galak amat, kenapa Bang? Iya Jawara. Ini berapa, Bang? Ini berapa, Bang? Ini berapa, Bang? Ini berapa? Lu tahu nggak? Capek, Mir. Ya, 100.000. Itu goceng, goceng. Berapa Bu? Goceng. Buset ibu kok di pohon bambu? Tahu, Bu, ini orang juga semua bertahu berapa nih? Berapa? 400, Bang. 400 dari mana lu? Nggak tahu lo. Mana? Bang apa sih? Cepet tahu 400. Berapa nih? Cepet. Nih, Cepet. nih, Cepet. nih. Cepet. Berapa? Kok diambil? Gimana lo? Nah, gue balik gimana juga jadi. Gimana? Pes. Gimana lo? Bentar, bentar, bang, bang, bang. Bir, jatuh daging. Apa bunyi, apa bunyi. Kepala lo dibanting. Bagaimana? Masih mau mikir lo? Hah? Eh, buruan. Mana jago-jago lagi? Mana lo lagi? Oh, jadi abang jagonya. Buset, eh bang, lu bilang. Eh, di sini nggak ada yang jago, bang. Oh, begitu. Semua pukul rata. Kalau pukul rata, nih gua orang datangnya. Eh, bang, abang asal tahu dulu rawa tempatnya angker. Maksud lu? Sekarang jadi tempat pancingan. Bawa Haji, kalau bawa Jawara yang keker pasti ke orang cacingan. Eh bang, benar. Dulu nyerawe, sekarang tempat pemancingan. Oh, begitu. Pemancingannya ada di Kali Pasir. Biar badan gue kurus kayak cacingan. Nih, tapi cewek sini pakai naksir. Eh, gulali gula Jawa, mie tek tek ayam penyet. Eh, gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Cocok bang, cocok-cocok aja lu. Eh bang, lu dengerin gua. Ya. Kampung Krukut, Kampung Seruni, anak pang merah main di dalam gua. Oh, begitu. Ujuk lu. Bang, gua takut sekarang jadi berani karena lantaran di sini ada calon gua. Yang mana? Nih lu lihat calon gua. Yang mana nih? Calon gua. Bukan warteg, kayak gayaan lu. Ini namanya juga lagi usaha. Apa lu? Mau nambahin? Banyak bacot. Eh, lu Jawara ngambek lu. Bukan masalah dia ngambek, lu buka cincin lu letak. Oh, jadi pelan aja. Lo berantem aja biar gua nyamotin. Makan manis rasanya. Oh, begitu. Lo kalau berkelahi kudu yang lama, biar dilemparin lagi sawerannya. Lu kenapa begitu? Lu mah beneran PA. Eh, lu kan pengen pakai uang beneran. Ya beneran beneran. Tolong kata gua ganti. Gua enak aja lu. Mata. Terbalik, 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 Balik. terbalik. Balik. Lagi gila lu mah bayar 2,5 sampai beneran. Ya. Ah, emang enak udah ambil semua saweran lo. Kalau gua kena 20 bego. Udah, gitu doang. Lu udah jatuh, Peang. Bagaimana, Bang? Rasa-rasanya abang sama teman abang udah pada jatuh semua nih. Apa juragan muda saya udah boleh masuk nih, Bang, ke pelaminan? Boleh lah. Taruh dulu, Bang. Apa lagi? Kalau masuk ada satu lagi, Bang. Apa lagi? Bang, peci saya warnanya hitam. Belum lama, Bang, saya belinya, Bang. Gua nggak mau nih pengantin cuma pinter berantem. Gua mau denger juga bacaan ngaji atau sini. Buset ini. Oh, jadi abang sekarang pengen dengerin lagu sikenya dari pengantin. Iya. Dari juragan muda saya, Bang. Bang, tenang aja, Bang, yang namanya Bang Abbas, Bang, nggak cuma pinter berantem, tapi dia juga bisa ngaji, Bang. Iya. Paling enak gue bikin. Apalagi kalau dicobain. Maksudnya? Jangan kata cuma lagu sike ngaji semalaman tutup bakal Bang Abbas jabanin. Bukan begitu, Bang Abbas? Oh, pengen denger gimana dong? Wah, sama Bang tahu nih Bang Abbas. Di kampungnya juara satu. Udah seminggu dalam masjid. Ngaji, Bang. Ngaji. Seminggu dalam masjid. Iya. Kunci merbot. Ini ngaji lah, Bang, tenang aja, Bang, udah ada ustaz aja. Salam salam, assalamualaikum ya ayyuhal hadirun. Innana min jam'il ikhwan nasbahu hadzal arus wa antum syahidun hadzal arus من عادة الإسلام في جاكرتا وبتوي يا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana, Bang? Soal berantem udah sama-sama kita lihat, soal ngaji udah sama-sama kita buktiin, udah sama-sama didengerin. Iya, Bang. Bagaimana, Bang? Apa juragan muda saya udah pantas nih, Bang, buat duduk di pelaminan? Ya, sebelum abang sama rombongan masuk, gua mau pesen buat orang kampung sini, Bang. Apaan? Bang, jauh-jauh nyari ilmu demi ijazah, tinggalin kampung halaman naik delman. Ini hari kita main palang pintu kena pukul kena gampar udah biasa. Yang penting orang seneng, budaya Betawi kagak hilang dimakan zaman. Alhamdulillah kalau begitu, Bang. Saya punya pantun juga, Bang, satu buat pengantin, Bang. Iya, gimana? Kalau jalan lewat Pejaten, pergi ke Mekah kudu yang berat-berat. Iya. Kita doain buat kedua calon pengantin semoga kehidupannya bahagia dan berkah dunia sampai akhirat. Amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.